vosa mai na nona Yalo Tabu, keimami sa vakarorogo vei kemuni. Kakua ni kunea vei keimami e dua na ka, ni vosa sara mai vakadodonu vei keimami, keimami masu ena vuku i Jisu. Ulutaga saka ni vunau ena yakavi vinaka edaidai: Mo nuitaki Jiova ga, ena vakataudeitaka ko koya na yalomu, ia mo nuitaki Jiova ga. Matai saka ni vakasama, ena ca na tamata sa vakararavi ki na tamata. Au na taura na lesoni vakalailai ki muri, 14, 15. Ena nodra sa gunuvi tiko na Juta, a vosa tiko na Kalou vei Jeremaia. A tukuna kina na vosa oqo, sa kaya vei koya ko Jiova, mo kakua ni masulaki ira na tamata oqo me ra vinaka. Ni ra sa lolo, kau na sega ni rogoca na nodra tagi. Ni ra sa vakacabora na isoro kama kei na imadrali, kau na sega ni vinakati ira. Ia kau na vakarusai ira ga ena iseleiwau kei na viakana kei na mate dauveiveitoi. E tukuna tale ga o koya vei ira, vei Jeremaia, na vosa oqo. Sa qai kaya vei au ko Jiova, kevaka mada ga erau mai tu e mataqu ko Mosese kei Samuela, ena sega ga ni waleka na lomaqu vei ira na tamata oqo. Au na biuti ira tani nikua ni raica me ra lako tani ga. Ia kevaka era taroga vei iko, me keimami lako yani ki vei? Mo qai kaya vei ira, sa kaya vakaoqo ko Jiova, ko ira sa lesi ki na mate, ki na mate ga, kei ira sa lesi ki na iseleiwau, ki na iseleiwau ga, kei ira sa lesi ki na viakana, ki na viakana ga, kei ira sa laki vakabobulataki, ki na veivakabobulataki ga. Ia e va na ka kau na lesia me rawai ira, sa kaya ko Jiova, na iseleiwau me ia na veivakamatei, kei na pali me ia na veilesulaki, kei na manumanu buka, kei na manumanu ni vanua, me kania ka vakarusai ira. Kaya tale ga ko Jiova, e vinaka cake ko ira na nomudou qase, kemudou na itabatamata oqo sa qai ca sara. Ia na noda ivunau ena yakavi vinaka nikua, ni da raica na veika e tu wavoliti keda e Viti ena gauna edaidai, sega wale ga ni o Viti, vuravura edaidai, da sarava na veika vakadomobula, rerevaki, tara koto na noda vuravura ena gauna nikua. Ia eda vakavinavinaka ena yakavi vinaka nikua, ni vosa sara ga na Kalou, e rua na mataqali bula e vakaraitaka na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ena ca Bibi sara na noqu vakasama. Au sa mani kaya vua, sa vinaka, daru sa na masulaka. Au sa qai masulaka vua na Kalou na nona vakamau na luvequ gone yalewa. Ia ka ni kurabui vei au kei na ivavakoso, na ka au a sega ni namaka, qai mani rawa kina na vakamau vua na noqu gone yalewa. Oti na vakamau vei Epereli, sa gole tale mai vei au ulumatua. Na, au sa na vakamau tiko na vula ko Okotova. Epereli, Okotova. Sa tekivu me vosa na gusuqu. Oti au sa qai kaya vua, au na qai raica. Ia na noqu vakanananu kei na noqu vakabauta na Kalou, tekiduru ena veimataka au qai masu vua na Kalou. Ke sa vakaoqo na nomuni maroroya na luvequ, ratou na luvequ ni ratou se lalai, me ratou yacova mai na yabaki ni bula oqo, au vakabauta kemuni na Kalou ni na vakarautaka na sala ena vuku ni vakamau ni luvequ. Au vakabauta. Veika dredre keitou curuma mai oqo na Kalou, au vakabauta ni kemuni ni na vadolava na kena gaunisala. Me vaka na dina ni vosa, kevaka o ni sa dolava, sa ka dredre vua e dua na tamata me na sogota. Ia kevaka o ni sa sogota, sa na ka dredre vua e dua na tamata me na dolava. Au kurabui ni cakacaka yaco na Kalou ena vuku ni vakamau oqo. Vakamau rawa na luvequ gone yalewa, e vakamau na luvequ tamani. Au laveta na Kalou, kaya tiko, sa Kalou mada na kei Sera,